Hello guys, good morning, how are you? I hope you're doing very good today. Hola chicos, ¿cómo están? Espero que estén súper bien el día de hoy. Hoy nos toca hacer nuestro practice de speaking, nos toca hacer práctica de pronunciación. Entonces, vamos a decir un tongue twister, ¿sale, vale? ¿Qué es un tongue twister? Un tongue twister es un trabalenguas. Entonces, vamos a hacer un trabalenguas, un tongue twister con el sonido P. ¿Te acuerdas que vimos el sonido P? Muy bien. Entonces, te voy a decir ahorita aquí en el videíto el trabalenguas y te voy a juntar aquí en la actividad el trabalenguas escrito para que tú lo puedas leer en casita y practicarlo. Un trabalenguas lo decimos primero despacio y luego hay que tratar de decirlo lo más rápido que podamos sin pronunciar mal las palabras, ¿sale? Entonces, nuestro tongue twister es pick up. Pick up the pink. Pick up the pink and purple pencils. Pick up the pink and purple pencils, Peter. Pick up the pink and purple pencils, Peter, please. Y lo vamos a tratar de decir más rápido. Pick up. Pick up the pink and purple pencils. Pick up the pink and purple pencils, Peter. Pick up the pink and purple pencils, Peter, please. Un poquito más rápido. Pick up the pink and purple pencils. Pick up the pink and purple pencils, Peter. Pick up the pink and purple pencils, Peter, please. Ok. Y así, lo más rápido que puedas decirlo, sin equivocarte, con cuidado de pronunciar bien las palabras. Repite el video las veces que sean necesarias para que practiques el sonido de estas palabras. ¿Sale, vale? Muy bien, chicos, pues eso sería todo por el día de hoy. Te mando un besote, pásate un excelente fin de semana. ¿Sale, vale? Y nos estamos viendo. Bye, bye.